Lalo, itum rong asor atum ante thang chinidunde, puma election ahut ta kachebohong, kachingchek, kachington, kachetheng, komi rok di bo. Eno pleng le ingbak le lo ko. Haha la candidate pu atum anta hem si amek kejang lok, kecho lok, kejun lok, kesang lok, bang ante thang kesung kave. Kesung ke la iri rong asor atum ho. Ahok ta. Bang rong asarpimar atum chethan pre ti ko. Long ta APHLC atum haihe pu ahok lo ma laso alam po. Karbi Anglong election kachepahai ke la-an kejoi le ko. Nangthan bo ho. Number one ke tangka do nangpo. Lapen number two abang ke Election jutdet pen amat apirthe pen ingsam reset bokon mero. Non result pililo, hur chuli pule kong ke. Laso alam ke nangthan nangne lut ko te pai nephan ke. Nesi kachini ong lo ho. Nesi kachini tang lo. Oi mero. Chenam ta non MAC election ta BJP atum si hai lipo pute bhai. Adung arai atum lason chethan pre di ko, ne ta karjudun long alam. Nang ke karjudun long chot bo ko. Ne ke kachini tang lo ho. Ne nangthan mati ko thepai pachu ta. MAC election ahut ke BJP atum si haiji. Pi apotlo pulote ballot paper along ta latum si seal stamp thengdunsi latum si jokji. Lapen kejok a-holder amonit ave kejok longle. Beng an pen machirui nangjui pu ta ne nangthan-etlo mati ko nangphan. Ai ko merok, nang nangkethan pen ahok ke ahok lo ko bhai la. Amethang atum si mirpo along thengtam thengtam si kejok dam pu le mak ko hur chodut ho. Alangtum aning kehang aling jok longle pu ke. Laso pu tong haidet ne pine le ko. Lake ko thepai. Neke nangkethan te papi ti ko neke ahok te ahok pulo ke ko. Non ta lu. BJP atum tong kehaidetji ne pine le ke. Lahai kachopap pen lok si latum ke kejok damdam thulang le. Non ta kachopap pen haidet tahai mene. Ahok ta. Bang rong asarpimar atum chethan pre ti ko. Long ta APHLC atum haihe pu ahok lo ma laso alam po. Theram ako labang ke ne ta chinidunde. Penap lote angton alam chinilap le komat masi kehai ma ke. Lalo, itum rong asor atum ante thang chinidunde, puma election ahut ta kachebohong, kachingchek, kachington, kachetheng, komi rok di bo. Eno pleng le ingbak le lo ko. Haha la candidate pu atum anta hem si amek kejang lok, kecho lok, kejun lok, kesang lok, bang ante thang kesung kave. Kesung ke la iri rong asor atum ho. La-an chot ta kalilang ti ko thepai. Re-election pupu ta dolang hon ta. Hu la tarik 8 arni election kejok keduk chot kalilang. Re-election ta dothulang. Halaso arni ta keduk ko ano ne an kangchir, lang kang-it. Ha kehai le kehai lang ma la le. Oh no! Kalang lo ti ko jinso dun meme hu. Ne ta thek unong lo. News ke ne ke arni vangsi kelang ko. Chinidun-et lo lahai lam anta ne ta. Oi mero. Itum candidate along dai ma bhai. Candidate kachepareng me lokji ke. Nok ta damde apot. Ethe thini lamar dam phrui phrui si nang bo ko. Dati. Kosonsi kehaidet ma. Lapen haidet lote kopisi keklem ma pu arju dam si nang ho. Manghu thu meme haidet pu amat ne ke ho. Oh no! Tha, komarli, pine kam aho nangtum nelong kevang ke. Akam ya ave ti sir. Mothe nangliphan ethe thini alam nang arjupon dopdopji pu. Lasi apor nangchipidun unji ma pu. Apor ke dolo nelong ke. Election aphrang ning ke apor nangchipidun un un thulang le. Non apor dolo pu non dopi alam lo. Sir, rong asor asarpimar atum kachethan. Nanglitum election haivek pu pu alam. Lapen haidet lote nanglitum kopisi keklempo aphrangsi. Lapen koson pensi nanglitum election kachepahai theklo. La thini alam nelitum ma nangthandun tha. Mai te ma komarli, Karbi Anglong election kachepahai ke la-an kejoi le ko. Nangthan bo ho. Number one ke tangka do nangpo. Lapen number two abang ke nanglitum kecheng pen election aphrang ahut box khali chiredi nangpo. Lalote kehai lo. Oh no! Tangka ke kenangsot lo. Mayok ta chinilo. Tangte kopi aphansi box khali kachiredi nangpo la ison abang nangthan tha to. Box khali kachiredi nangpo abang ke strong room along kelelo pulote Box khali along ke theng ma ketheng ke, tok ma ketok ke, thap ma kethap nangpo tiko, nang komat party aphansi support ma ke. Lapen tangka dolote namlap longpo. Hala PS along pen kevan a-box abang ke varlap me thorlap nangpo lake. La box khali abang bi nangpo. Nang ketheng ma ketheng oi, kejok ma kejok oi. Lahenlo. Sonni lake dolote nang kehailo. Ajat a-party pen le thurdun seta. I, lasi nangtum along tin ta hailap le sar di. Nonsi kachini lang he. Kopi apotsi APHLC atum elong ta nang haidundedetlo sar. Angton ama BJP atum hailap ke. Kosonlo lake. Pahai pu tiko. Elong ta pahai he pu pili. Pahai ke pahai pu. Amonit lang raya netum ke kepahaiji aphan ta. Sik muchot, sedeng muchot, aron thek muchot atum aphan netum ke pahaihe ke. Thekthe muchot, lu muchot, arta kekom, kaporhi kekom atum aphan te pahai pu. Lasi Karbi Anglong ena anak ingthurdundedet le kamerok. A-class kave, arta kave, kilu thektik thektik atum aphansi EM, CEM, MAC kepamandun, MLA, MP kepaman ke kena si kachingthur lang ma lason le. Akiri akiri atum aphan te sar aphansi dongthor pole. Sar ta tohai unchit amonit aphansi bang ta keneplo. Choklo sar. Nang-arju-elo dampo netum ta. Ang kangchirlo nangliphan chingki-re ta levelo. Oi tipai. Damnang ko da. Chingki-re ta levelo lapen. Ang ta kangchirlo. Ithom ba ko tu bhara le nangkelutdun tamji kali lili ko.